Ei, yang ta, ei, yang nok ta phai de. Ei, ang ta phai, ta phai si de. Yang ta phai de. Tisa la, tisa. Ei, tungkha tisa. Sir, yang nasi. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. সরকারি প্রকল্প নিয়ে রাজনীতি খেলা করা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সরকারি প্রকল্প নিয়ে রাজনীতি খেলা করা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। আয়োগ লক্ষণ। আয়োগ লক্ষণ। আয়োগ লক্ষণ। Rengni rang mojori ya sobo chini block khulokya. Khulokya, khulokya. Chini rengni rang bai sobo chini block khulokya. Khulokya, khulokya. Chini rengni rang bai sobo chini block khulokya. Khulokya, khulokya. Ami amde tang bai chini dai kamaya BJP sorkar jawab rwdi. Jawab rwdi, jawab rwdi. Ami amde ni lama tang sram jage BJP sorkar jawab rwdi. Jawab rwdi, jawab rwdi. পাহাড়ি এরিয়া পানীয় জলের সুব্যবস্থা করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে পাহাড়ি এরিয়ায় পানীয় জলের সুব্যবস্থা করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। এই কাজ করা বয়স 6 মাসের মধ্যে হচ্ছে কিনা বিজেপি সরকার জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। এই কাজ করা বয়স 6 মাসের মধ্যে হচ্ছে কিনা আমরা বারবার ব্লকে এসে Mane main uddesho ba tamni bagwi nok. Mo asole uddesho khe ekta no, unnoyon wngya, ek number. Dui number wngkha, September maso chwng je rega khaimani, oro prai 22 ta village committee ni borok. Prai wngliya hwnmani 10-15 hajar, jara o rega ni job card gwnang rok borok kam khaikha. Khlaimani pore pujani somoi bo riliya, pujani pore bo riliya, hangraini kaisa wngkha phaimani, Sankranti ni ekta wngkha phaimani, abo bo phailiya. Aboni pore chwng teisa sauka na tau ta bosoro je 100 din ni 60 din si kam khaiya kho. Tini February mas ni 6 tarik, March, 31 March wngkha paithango chini last year. Jeta goto bosor 23-24 ni arthik bosor rang paio, budget ni rang paio. Hingke April ni simi hingke, 1 tarik April ni hingke, teisa kwtal budget ni si rang khoros khaina ble. Agini rang se khoros khaijakliya. Sudu rega ni simiya. Tabuk para o ni development ni bagwi, village development bagwi tongo tamo Panchayat Development Fund, PDF. Aboni pore teibo rang kwbang phaio tamo FFC, 15 Finance Commission, ponchodos je commission tongmani, ortho commission ni, o rang tam tam khlaiman, khlaiman tamo, nini box culvert khlaimano, box cell khlaimano, it soling 3-4 kilometer it soling khlaimano, aboni logi nwng CC road khlaimano, cement je CC, cement je concrete, je pathor bai je lama sramani, je somotol wngkha abo mangsi nungnai nwng. Kalyanpuro bo thangdi, Wayo bo thangdi, Mohanpuro thangdi, Kanchanpuro thangdi, boni boni elaka o khai lama chikon phano pis ri tong, chini elaka khe lama si kwrwi. Khe sabka sath, sabka bikas mani, oro boro soman tongkha ba. Chini abo chwng bar bar no chwng oro block o phai chwng chirikhokha, SDM ni aro thangkha, DM ni aro chwng specially chwng chithi sio, o elakani protinidhi hisabe prai chithi simi se burung sar burung tongsu. Kini kame kam ekta chithi ni uttor ta koino chwng riya, chwngno riya. Oro je lama hamya wng tongmani, nini oro Mohanpur to Chachu prai bwswk 13 kilometer je lama o mane gari cholacholni ojogyo. Yang khe saka, "আমরা তো রিপেয়ার করিয়ে দিয়েছি, কত লক্ষ টাকা দেয়, এই লক্ষ টাকা কোথায় গেল?" Chini kok. Abo hai khe nini 15 Finance Commission borok khoros khaikhe onek khoros korse. কোথায়? মানুষ মরছে, মানুষ যে মরার পরে পোড়া দেয়, এই যে পোড়া দেয় যে, তার তো শ্মশান, নির্দিষ্ট শ্মশান থাকার কথা, এটাও তো নাই। Amo hai tei ko. Eko omo twi khlaiwi chini pahar oncholo tabuk unnoyon wngya, develop wngya, aboni bagwi rajyo sorkar no dayi. Rajyo sorkar tabuk ontoto ADC bai phano prosason, ADC prosason bai phano asugwi nai ADC elakani development ni bagwi alada khe fund rohorna kok abo rohorya. Tini 6 tarik, 6, ani ADC elaka prai 6.5 theke 7 hajar kormochari beton maya. Onek poribar tini mai masaya, dogan baki rijakliya. Bwtwi bimatri sulop. Ei rajyo sorkar, ADC prosason no eto bimatri sulop. Ani je 6679 koti taka je rang, chini je rang chwngno tangla je boraddo khlaimani riliya. Chwng jokhon 5543 koti jokhon budget khaio 2022, 2023, aphuru kaisa aswk ta khlaidi, আপনারা কম করুন, আমরা আপনারা যেভাবে চাইবেন সেভাবেই দিমু। 11,043 কোটি, 1143 কোটি, 1143 কোটি টাকা ni budget khaimani, o maros roho buliya, আপনারা বেশি করে লইছেন। আরে, ত্রিপুরা রাজ্যনি 10,300, 10,400, tamni bono je chini je Tripura ni je ayoton tongmani, ha, ei ayoton ni tin bhag ni bisi kwbang, 10,000 ni bisingo 7132 borgo kilometer jaga kwbangma, songkha kwbangma, rajyoni 68% wngkha ADC elaka. ADC elaka o school bo kwbang, ADC simi se 1633 ta tongo, Bidya Jyoti tongo, Khumpui. Omo hai khe kwbangma senior basic high school tongo. A jagani development ni bagwi tini koita puisa rang rijak. Omo hai khlaiwi, omo hai khlai tini chwng nukjak tongo. 1 koti, 2 koti rang rwo ADC ni school development ni bagwi. ADC school tongo 1633 ta, aboni bagwi 1 koti. Ar oro je ekta Bidya Jyoti construction ni bagwi 4.5 koti phaio. Ar ani pahar oncholni school ni bagwi matro 1 koti phaio. Hingke bahai khe sabka sath sabka bikas soman wngnai ba. Aboni bagwi rajyo sorkar ni thani chwng omono onurodh khainai. Dakti dakti ADC prosason no bini je manthai rinang nangthong. Pahar oncholo je rega suru chino riya. Koyekdin age nok nukha na, Raima Valley lama kasumani, nini Ambassa lama kasumani, yang Dharmanagar kasulaimani, tamoni bagwi rang kwrwi, tangwi rang kwrwi, bo jaga rang thangkha, nini je oro je 27,600 koti je budget mani, o rang boro thang, obo chini tini proshno. Tiprasano bad rwi je chwngno budget khai, ADC elakano bad rwi je chwngno boro budget khai, budget to jotoni bagwino budget ble, chakri jotoni bagwino chakri ble, khadyo bebostha khe jotoni bagwino bebostha ble, kintu a jaga chwng deprive wngo. Aboni bagwi chwng tini oro protibad, chwng block o chwng talai. Sir, noni o lama kasumungo tabuk oro teibo phai tong? Phaiya, phaiya tong. Chini chwng andolon khai tongnai. Acha, hasteni montri rok, Tiprasa hamkrai montri para kara beraiwi phai tongo. Agini se onek develop kha kami amchai rok. Miya Mongia amchai rok guri nai tongo, ayang Bilaiha rok guri nai tongo. Nok man paikha, twi man paikha. Ba Tiprasa rok motamuti man paikha. Nini amchai khe tamo mungsa phano maya. Abo ha mitha. Lama kahamo thangwi, twi phaijak jaga thangwi, aro camera tisai tubui phaikhe no, abono chwng bisa saya. Jodi Tiprasa hamkrai montri mananiyo Bikash Babu bini elaka aswk development wngwi tongkhai, bahai khe bwsa phali sakna. Nokni media ni bisingtwi no poriskar wngkha ble. Bwsa phali masamani, bwsa buphuru phal, jokhon te kunu upai kwrwi sokha. Nijini nokni manwi khwnwi buphuru phal. Jokhon ekdom tai sorbosanto wng sukha, aphuru nijini nokni manwi phalo, rangchak richak phalo. Aroni bororok nini Bilaiha phano thangdi, Kakrasora Nunasora phano thangdi, a jaga nwng jesa phano thangdi, sudu Mungia kamini block development wngma bai sara Krishnapur Bidhan Sabha Kendro development wngya. Mayungni bagwi tini bororok thunani chanani somoi kwrwi. Tabuk porjonto rajyo sorkar o mayungno bahai khe romboi, bahai khe santo khlainani abo buino bebostha nai maya bla. Kok sakai nang ba samung kotorma phunuknai bla na. Samung nwng phunukna nangnai age. Tarpore khlai. Chwng boni bagwi abo, aboni bagwi bodaiya. Aboni bagwi jara asol je chair kotor asuk tongnai, Chief Minister borok se dayi. Ei je koyek din age norok khnakha, Roman script bai je swinai hwnkhe bini FIR wngnai. O je sanai Dhananjay Gon Chaudhary bo boda saba bo ayang o kotor rok se sari toni ble. Yang yang pressure pressure wngbai khe hwnkhe thik ase, apnara Bangla horof diyao lekhon jaibo, Roman horof diyao lekhon jaibo, kono kichu hoito na. Tabuk jaga sobai kena ble, jokhon ma to nongkhorkha, aggressive wngkha jokhon chini borok, nangkha thwi rinai, bhasha andolon ni bagwi Purbo Pakistan bai Bangladesh jodi wng thangkha hwnkhe, Tripura bai nangkhe nanglai sinai. Aboni samung si kisa lore ble. Norokni bisingtwi chwngbo nugo, norokbo nukha na. Boni bagwi andolon no ses kha. Aro SDM sao, রাস্তা আটকে কি হইব? মানুষ যখন জল নাই, কলসি নিয়ে যখন রাস্তায় মহিলারা, প্রমিলারা, প্রমিলা বাহিনী যখন বসে, তখন তো আধা ঘন্টা, 2 ঘন্টার মধ্যেই তো জল আয়া পড়ে। এটি কি রাস্তা আটকাইলেই হয় না, এমন কত কোনো কথা আছে নি? Hai, diba? Amtwi si kotha. No, bwswk jora kasunai tini. Nailaigana kho. Naigana kho. Sir, amo hai khe no, Zonal ni chairman rok ba zonal sao hwnkhe bini yago to khomota tongle. CID tongo, CBI tongo, ED tongo. Tarpore nwng committee khlainai nwng todonto khaimano. Oro block o ta kong khaimiyang nai 2023, 2024 arthik bosoro rega ni bwswk rang phaikha, FFC ni rang bwswk phaikha, PDF ni bwswk rang phaikha, village development ni bwswk rang phaikha. Hai diba? Tarpore nini oro DWS tongo. DWS tabuk porjonto koita deep tubewell kaikha, koita submersible kaijakha, koita para kaijakha. Boni to ekta target tong ble, prottekti block ni ekta target tongo. Ano jokhon nwng target rikha, West Zone o, West Zone ni hoite jokhon satta sub zonal o jokhon bagnai, o bagmani je rang, oro rubber scheme bwswk rijakha, oro ki regani goda rijakha, tahole bono je regani, je koidin ni regani samung rijakha, aborok to borok phai nai kheno saimano. Tribal welfare ni Jonojati Morcha rokni, tribal welfare ni hoite je rang rohorjakmani, ro rohorjakha, abo nai khe koita road, koita road brick soling, koita road pitch, koita road, abo to bongni yago tongna kok le. Romwi maliya. Rajniti khaina bagwi abo khlaikha, tamo kha, a jora wngkha Tripura Bidhan Sabha ni vote bwskango. Mane borok sao Tipra Motha tai kwrwi kha. Tini Tripura o chwng itihas sristi karikha, khomota thangya phano. Khomota thangya phano chwng 13ta chwng birodhi dolni asono, 13ta seat manwi birodhi dolni asono ei prothom Tripura ni history o chwng naisingwi tongo. Onek kisu naikho Tripura o. Norok nukha na? Nwng nukha na ble? Je sabo Reboti bai Sukla Charan. Sukla Charan no tam saka Reboti. Cabinet montri ni bagwi simi se khabum tongo. Oko dari bwswk durbhagyojonok. Ekui dol. Chwngbo to Congress TUJ jut sorkar khe phaijak. Angbo aphuru MLA ble. Chwng to kunu din amtwi saya. Kintu borok tamo nukha. Ei je bongni bisingo bo saka no mes kathi kongsa bai no joto sogwi mano. Abo bo saka. Tabuk chwng 13 jon bai no Tripura ni rajniti poriborton khanai. Aphuru o pahar onchol ni o jonojati jara tongnai rok bo mwsanai rok, o jara agi vote boycott khainai rok khe kwmai ma thang naising tei bisiliya jora gana sopno bai. Hambai sir.